Morela. Un sentimiento de intenso pero singularísimo afecto me inspiraba a mi amiga Morela. Pude conocerla casualmente hace mucho tiempo, y desde nuestro primer encuentro mi alma se encendió con fuego hasta entonces desconocido. Mas el fuego no era de Eros, y amarga y torturadora para mi alma fue la seguridad gradual de que en ninguna forma podía definir su carácter increíble o regular su vaga intensidad. Pero nos conocimos y el destino nos unió ante el altar, y jamás hablé de pasión, ni pensé en el amor. No obstante, ella huyó de la sociedad y apegándose tan solo a mí, me hizo dichoso. Es una felicidad maravillarse, es una felicidad soñar. La erudición de Morela era profunda, tan cierto como que estoy vivo. Sé que sus cualidades no eran comunes. El poder de su espíritu era enorme. Yo sentía y en muchos aspectos fui su discípulo. Pronto descubrí, sin embargo, que acaso en razón de su educación en Presburgo, exponía a mi juicio cantidad de esos escritos místicos que habitualmente se juzgan la escoria de la primitiva literatura alemana. No puedo imaginar por qué motivo era objeto de su estudio favorito y permanente, y si con el tiempo llegaron a serlo, para mí ello es producto de la sencillez pero eficaz influencia del hábito y el ejemplo. Si no me equivoco, por poco participaba mi razón en todo esto. Mis opiniones, a menos que no me conozca a mí mismo, en modo alguno estaban teñidas por el ideal. No era visible ningún matiz de misticismo de mis lecturas, salvo que me equivoque notablemente, ni en mis actos, ni en mis pensamientos. Seguro de ello, abandoné mis cuidados a la dirección de mi esposa, y con ánimo resuelto, penetro en el laberinto de sus estudios. Y entonces, cuando hojeando páginas prohibidas, sentía que un espíritu nefasto se encendía dentro de mí. Morela apoyaba su fría mano sobre la mía y extraía de las cenizas de una filosofía yerta algunas palabras hondas, singulares, cuyo misterioso sentido se fijaba en mi mente. Y entonces, hora tras hora, me demoraba junto a ella, sumido en la música de su voz, hasta que por fin su melodía se inficionaba de terror, y una sombra caía sobre mi espíritu, y yo palidecía y temblaba íntimamente ante aquellas entonaciones sobrenaturales. Y así la alegría desaparecía de pronto en el horror, y lo más profundo se convertía en lo más espantoso, como el Inom se convirtió en Jena. No necesito explicar el carácter exacto de aquellas disquisiciones que, nacidas en los volúmenes que he nombrado, constituyeron durante tanto tiempo prácticamente el tema exclusivo de conversación entre Morela y yo. Los expertos en lo que puede llamarse moral teológica lo entenderán rápidamente, y los profanos, en todo caso, poco comprenderán. El impetuoso parteísmo de Fichte, la palingenesia modificada de los pitagóricos y, sobre todo, las doctrinas de la identidad sostenida por Schelling eran por lo general los puntos de discusión más bellos para la imaginativa Morela. Esta identidad denominada personal, pienso que ha sido definida justamente por Locke como la permanencia del ser racional. Y ya que por persona entendemos una esencia inteligente provista de razón, y el pensar siempre va unido a una conciencia, ella es lo que nos hace ser eso que denominamos nosotros mismos, diferenciándonos en consecuencia del resto de los seres pensantes y confiriéndonos nuestra identidad personal. Pero el principio individuatinois, la idea de esa idea, que con la muerte se pierde o no para siempre, fue para mí, en todo momento, un tema de intenso interés, no sólo por la perturbadora y excitante índole de sus efectos, sino por la insistencia y la inquietud con la que Morela lo mencionaba. Pero en verdad,
Llegó el momento en que la extraña naturaleza de mi mujer me oprimió como un hechizo. Ya no podía tolerar el contacto de sus dedos pálidos, ni el tono grave de su palabra musical, ni el brillo de sus ojos tristes, y ella lo sabía. Pero no me lo recriminaba, parecía consciente de mi debilidad o de mi extravío, y, sonriendo, le daba el nombre de destino. También demostraba tener conciencia del motivo, para mí desconocido, del paulatino desapego de mi actitud, pero no me sugirió ni me explicó su naturaleza. Sin embargo, era mujer y languidecía notablemente. Con el tiempo, la mancha carmesí se fijó para siempre en sus mejillas y las venas azules de su frente pálida se acentuaron, y por un instante ablandaba la compasión. Al siguiente encontraba el brillo de sus ojos pensativos, y entonces mi espíritu se sentía enfermo y sufría el vértigo de quien hunde la mirada en algún abismo tétrico insondable. Diré entonces que deseaba con ansia, con un anhelo voraz, el instante de la muerte de Morela. Así fue, pero el frágil espíritu se aferró a su envoltura de barro durante muchos días, durante muchas semanas y meses de tedio, hasta que mis nervios martirizados dominaron mi razón. Me enfurecí por la tardanza, y con el corazón diabólico maldije los días y las horas y los amargos instantes que parecía prolongarse, mientras su noble vida se esfumaba como las sombras en la agonía del día. Mas una tarde otoñal, cuando los vientos se aquietaban en el firmamento, Morela me llamó a su lado. Una espesa niebla rodeaba la tierra, un cálido resplandor subía desde las aguas, y a través del rico follaje de octubre había caído del cielo un arco iris. Este es el día entre los días, musitó cuando me aproximé. El día de los días para la vida o para la muerte. Es un bello día para los hijos de la tierra y de la vida. Ah, más bello aún para las hijas del cielo y de la muerte. Yo besé su frente y ella continuó. Muero, sin embargo viviré. ¡Morela! Jamás existieron los días en que podrías haberme amado, pero aquella a quien en vida odiaste será adorada por ti en la muerte. ¡Morela! Te digo que me muero, pero hay de mí una prenda de ese afecto. Ah, qué pequeño. ¿Qué experimentaste por mí, por Morela? Y al partir mi espíritu, el hijo vivirá, tu hijo y el mío, el de Morela. Mas tus días serán días de sufrimiento, ese sufrimiento que es el más durable de las impresiones. Así como el ciprés es el más fuerte de los árboles, porque las horas de tu felicidad han terminado, y la dicha no se cosecha dos veces en la vida, como dos veces en el año las rosas de Pasteum. No juzgarás ya con el tiempo como el poeta de Teos, pero, ignorante del mirto y de la vida, cargarás encima por la tierra entera tu sudario, como el musulmán el de la Meca. ¡Morela!, grité. ¡Morela! ¿Cómo lo sabes? Pero inclinó su cabeza sobre la almohada. Un leve estremecimiento recorrió sus miembros y expiró. Y no escuché más su voz. Sin embargo, como lo predijera, su hija, a quien diera a luz al morir y que solo respiró cuando su madre dejó de alentar. Su hija, una niña, vivió. Y extrañamente creció en talla e inteligencia, y su semejanza con la desaparecida era perfecta. Y la amé con un amor que no creí sentir por ningún ser en la tierra. De pronto se oscureció el firmamento de este puro afecto, y la tristeza, el espanto, la aflicción lo recorrieron con sus nubes. Dije,
ya que la niña crecía extrañamente en talle e inteligencia. Raro. En verdad, era el precoz desarrollo de su cuerpo. Pero terribles eran los vertiginosos pensamientos que se agolpaban en mi observar la maduración de su inteligencia. ¿Cómo no sería si día a día descubría en los pensamientos de la niña la fuerza del adulto y las aptitudes de la mujer? Si los productos de la experiencia se deslizaban de los hábitos de la infancia, si yo hallaba a cada paso la sabiduría o las pasiones de la madurez brillando en sus ojos profundos y pensativos, cuando esto llegó a ser una evidencia en mis espantados sentidos, cuando ya no pude ocultarlo a mi espíritu ni apartarlo de estas ideas que lo estremecían, es extraño que sospechas terribles y perturbadoras se insinuaran en mi alma, o que mis pensamientos recayeran con espanto en las insensatas palabras y en las sobrecogedoras teorías de la difunta Morela. Oculté a la curiosidad del mundo una criatura cuyo destino me hacía adorarla, y en la severa soledad de mi hogar vigilé con mortal inquietud todo lo concerniente al ser amado. A medida que transcurrían los años, y yo contemplaba día tras día su rostro puro, delicado, elocuente, y observaba la maduración de sus formas día tras día, iba descubriendo nuevas semejanzas entre la niña y su madre, la melancólica, la muerta. Y por momentos se acrecentaban esas sombras de perecido y su aspecto era más total, más definido, más perturbador y más espantable. Que su sonrisa fuera como la de su madre, eso podía tolerarlo, pero entonces temblaba ante la identidad excesivamente perfecta. Que sus ojos fueran iguales a los de Morela, eso podía soportarlo, pero es que también con harta frecuencia se asumían en las honduras de mi alma con la intención intensa, perturbadora de los de Morela, y en el perfil de la frente elevada, y en los rizos del suave cabello, y en los pálidos dedos que se hundían en él, en su voz triste, musical y sobre todo, en las expresiones de la muerta en los labios de la mala, de la viva. Hallaba alimento para una idea voraz y terrible, para un gusano que se resistía a morir. Así pasaron 10 años de su vida y mi hija todavía seguía sin nombre. Hija mía y querida eran los apelativos habituales surgidos de un afecto paternal, y el severo apartamiento de su vida imposibilitaba toda otra relación. El nombre de Morela había muerto junto con ella. De la madre nunca había hablado a la hija. Me era imposible hablarle. En realidad, durante el breve periodo de su vida, esta última no había estado en contacto con el mundo exterior, salvo en lo que hacía a los estrechos límites de su retiro. Pero por fin la ceremonia del bautismo se presentó a mi alma en su estado de inquietud y nerviosidad, como una afortunada liberación del temor de mi destino. Y ante la pila bautismal dudé al elegir el nombre. De antiguos y modernos tiempos, de mi tierra y de tierras lejanas, acudieron a mis labios y muchos epítetos de la dicha, la gracia, la bondad. ¿Qué me llevó entonces a remover el recuerdo de la muerta? ¿Qué impulso diabólico me incitó a musitar aquel sonido cuyo solo recuerdo solía hacer fluir ríos de sangre purpúrea de las sienes al corazón? ¿Qué espíritu maléfico habló desde lo más profundo de mi alma cuando en aquella bóveda oscura, en la noche silenciosa, musité al oído del santo varón el nombre de Morela? ¿Quién sino un espíritu infernal contrajo las facciones de mi hija, cubriéndolas con el matiz de la muerte, cuando, atemorizada por esa palabra apenas perceptible, llevó sus ojos límpidos al firmamento y, postrándose en las losas negras de nuestra cripta familiar, contestó: «Aquí estoy». Precisas, fríamente, serenamente precisas, cayeron estas sencillas palabras en mi oído, y de allí, cual plomo derretido, se precipitaron silbando a mi cerebro.
los años podrán pasar, pero el recuerdo de aquel instante nunca. No conocía yo las flores y la viña, pero noche y día el acónito y el ciprés me cubrieron con su sombra, y perdí toda noción del tiempo y espacio, y las estrellas de mi destino se apagaron en el cielo, y desde entonces la tierra se oscureció, y sus figuras pasaron junto a mí como sombras huidizas, y entre ellas solo veía una, Morela. Los vientos murmuraban una sola palabra en mis oídos, y las ondas del mar musicaban incesantemente, Morela. Pero ella murió, y mis propias manos la llevaron al sepulcro, y lancé una larga y amarga carcajada al no encontrar señales de la primera Morela en la tumba donde deposité a la segunda.